Este es un nuevo vegetal que traté en los últimos 3 meses y me encanta. Se llama bok choy y lo que hago nada más es que lo corto en piececitas así. Caliento un poquito de aceite y luego doro ajo. Luego agrego el bok choy y le agrego un poquito de sal, lo dejo cocinar y listo. Lo puedes acompañar con carne, pescado, con pollo, con lo que tú quieras. Pruébalo y me dejas saber si te gustó. Sígueme para aprender más y recuerda compartir este video.